Tu laitak Zomite lungsim sungah, hih laitak a tuni a ka thugen pen ei a kikhawm teng a ding bekah a genin kei kingaihsun loin, Topa nong hehpih henla Zomi tampi takin na ngai ding cih ka lametna, ka thungetna tawh leitung mun tuamtuama om leitung bup Zomite tunga thugenin ka lungsim sung khatah kingaihsunin a pau hi. Zomite, kei ZBCM pa khat kaihna tawh ZBCM pawlpi nih le thum na omna sung vuah na kit uh hiam hong ci ngam masa hi. ZBCM lote zong AG le AG nangawn ki-el kei un aw, Topa lungkim lo ding ahi. Kisim do, kisim el, kisim dem kei un aw, Topa in kidem deih lo. Amah pahtawi deih. Ki-elna koi pan hong pai? Lucifer, Satan pan. Khat nuaisiah a kei tungtuang ding cih pen kua lungtang? Lucifer lungtang. Amah lamto a kei kiniamkhiat ding cih kua lungtang? Jesu lungtang. Nang koi teel zaw? Tun gentehna in mun tuamtuam, America hi taleh, Australia hi taleh, ya Malaysia hi taleh, a gentehna la hi, a taktak la hi. Mun khatah local church khat in ah, local pawlpi khat in vai thupi khat nei in, lawm le gual, tapidaw, pawlpi dangte sam le, amau tua ni tua kha pawl in tua ni ahih leh ei zong khem hiam, tentan hiam khat gel ni. Topan deih lo. Khem gen kul kei, Topan deih lo. Pa deihna tua gelna hi leh phamawh kei zong hi kha thei ding. A hiang tuate i program ah i khangnote a pai loh nadingin ei zong program hoih khat suai ni cih lungtang tawh hi leh Pan deih lo. Pai hen zong ci tuan keng, pai kei hen zong ci tuan keng. Hazatna tawh program na suai sese a leh a ci bek pai hi. Topan deih lo. Topa deih loh lungtang, Topa deih loh nasep, Topa deih loh gelna le ngimnate na thakum hat na tangtung kha inteh, vanah na thaman ding neng zong om kenteh. Kim kha niteh, tawl kha niteh, hih theihna ciang zong nei kha niteh. Korin Lai Siangtho sungah ei thaman ciat pen mei tawh kizet ding a, pawlkhatte kangtum ding hi. Pawlkhatte lopa bangin kangtum ding a, pawlkhatte ngun bangin, kham bangin kang thei lo ding a, Pa deihna bang nasep khempeuh kham le ngun bangin kang lo. Lungtang gitlo, satlo, demna, elna tawh nasepna bawl khempeuh leitungah sep theihna ciang bangtan hiam khat na nei zongin, van i tun tak ciang, thukhenna ni tak ciangin mei in kangtum del ding a. Minthanna pahtawina a om khempeuh Topan tangtawn tung ta hen. Tutung Malaysia kong pai nipi thum vei om dingin ka gel hi a, ka nipi masa penpen tuni hi in ah, tua ka nipi masa pen hih laitakah Topan ah hong zatsak theih manin Pasian tungah lungdamna lianpi ka ko masa hi. Tua ka zat theih nadingin siapa le upate itna tawh hong sam hun hong pia amau teng khempeuh tungah zong lungdamna lianpi ko ing. Inntek lengla a kuamah ciat a kikhawm khempeuh Pa Pasian in itsit lo takin a tapa piak mah bangin thupha simzawh loh kha taksa lungsim pumpi a dimin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni Topa kammal i sim ding Lai Siangtho pen Philippi a lian 2 a neu 3. Topan thupha hong pia ta hen. Khaiguai Kha Siangtho Pasian, Jesu i Topa, i Pa Pasian mahmah khutbetna tawh khatvei pahtawi ziahziah lai dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei lai beng pha lai dih ni. Halleluiah. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Kei nuntakna sunga ka tuahkhak thu pawlkhat tawh hong pan masa nuam ing. Kum 2004 kum March kha ni 6 ni in ah America gam Baltimore ah Zomi nga le guk tukhawmin inn khatah nitakin holim khawm uh hi. Kamsiatna tawh i ci diam, amau lakah khat in ah zu zong kham pian hi in, a hehna thangpaihna teng a lungsim sungah suak lua hi ding hi ven. Sushi temhiam mahmah, sau mahmah khat la-in a lawm a gualte mai-ah tem tawh kilok hi. Ka naute khat zong om in, ka nau in ah, a min lo in ah, tua ci gamtat kei vaw, a cih ciangin, amah a kitompa bel khatpa tunga khasia diak, heh diak, thangpai diak hih tuak hi. Ka nau in tua a thangpaipa, temta tawh a kideppa pen sangsia sep lai-in a sang naupang ahih manin mai ngapit itin tai ngam ahih manin ah, tua ci ken khutkhial kha ni teh a cih leh, nang maw, nang zong maw ci-in ah dawt phei in ah, a banah a dawt pailetin, a nak tang kikalah pailetin ah, a tuak tetmat buk dong dawt phei kha in, ka nau pen na sa lua ahih manin ah awngin phaitam lamah taikhia in ah, phaitam huanah tukin ambulance a zipaw zato mawtaw a fung tawh sam zo lai-in, tua khit takteh a fung khesuk. Zato mawtaw le palik mawtaw a tonin pai in ah, tua ka nau pen zato ah ICU ah a tetan lunate koihna, si le hin ding kitel lote a kikoihna ah ni 6 sung koih uh hi. Hih thu hangin ah kitelkhialhna tampi tak hong om kha mawk in, ko innkuan ko unau pen a liam, sih ding, hin ding a kitel lo, ka om omna uah khitui naptui tawh, Kawlgam a omte khitui tawh, England a omte khitui tawh, America ompa a nak bek ciana ka om laitak un, thu tuamtuam la tuamtuam Zomi sungah hong piang tawmtawm, hong kibehlap toto mawk in, a tawpna ko a liam, sih le hin kitel lo a, a nak leplepte pen hong kimawhsak, hong kikhialsak zawsop bilbel ahih manin ah i khasia lua. A khasiat luat tak uh ciangun si le sa hong lut mawk in, u le nau khasiat hong kibehlap in, tunin behmin phungmin hong lo ning in hong maisak un. Hatzaw pasal, Hatlang pasal, Hatlei pasal, tuipi gal khat a om, America pan Japan dongah phung tawh kithuza in ah, pasal khat i om lai teng tai lo ding hi hang cih tawh kamkumna khat na nei mawk uh hi. Ahi zongin i thu i la pen ei gamdangah om unau teng lakah U Khual Gin Khan Khual le U Do Kham Cin Do Kham in khentatna hong nei hen la, ei a naute tengin amau cihcih zui ni ci thei kha bilbel uh in ah, Pasian nasem a ute uh nih tavuan hong a vai i gen khit nop khol lo, a man khatkhat a om phial zongin mawhsakna thu hong kinelhsiah luat ciangin mihing lungtang tuakhak mahmah hi. Kei zong ka ngaihsutna ka genkhiat nop khol lo pawlkhat hong lut man hi. Bangbang ahi zongin ka nau a sih le a vui ding, a dam le lungdam Topa tungah a ko dingin, a sih le zong a nungsangah thusia lasia a om teng a vengsak dingin, a dam le zong lungdam kopna tawh vai a vengsak dingin England pan America pai phei hing. Ka pai ma-in ka lungtang sungah ka ngaihsut pawlkhat om a, ahi hang ka nupa uh puk tinin ah thu ngen zelzel hi uh. Thu ka nget kawmkawm mah un ah i dahna le i thangpaihna tawh hehna tawh hong kigawm ciang khitui hong luang keuhkeuh hi. Ngak hi lo in ah kikhasia lua ahih manin i khasiat luat takteh mihing lungtang cih peuh kihtak peuh kinei nawn lo thei lawmlawm hi. No zong na heh ngei uh le tuak telsiam nu cin maw. Tua tawh ka genkhiat khol loh lungtang sungah ngaihsutna pawlkhat tawh thu ngenngen. A iang Kha Siangtho Pasian a hoih ta, a khasia pipi mah a thu ngen, a heh lua mahmahpi mah a thu ngen, ka nau a si tam maw ci-a a dah kawmkawmpi mah a thu ngen, na sa pipi mah a thu ngen, kha pet veva sa mah a thu ngen, heh lua, i heh takteh kihtak kinei nawn lo. Tua pipi mah a thu ngen. Ka nupa uh a thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen. Ngen lai, ngen kikkik, ngen ngen. Kha Siangtho in ah hong hopih ciangin hehna teng beng kiuhkiuh hi. Kha Siangtho in khatvei hong lawn ciangin khasiatna teng khempeuh kimaisak to. Kha Siangtho in hong lawn ciangin thangpaihna teng itna tawh hong heisak. Kha Siangtho in hong lawn tak ciangin si le sa tawh i sawmna teng si in tang nawn loin, thu nei nawn loin dai kiuhkiuh. Kha Siangtho in hong lawn tak ciangin i tungah hong khutkhial, gal hong bawlte ngawngkawi nopna Topa Kha Siangtho leng phei in London pan Washington tu Baltimore ah ka nau kiang ka tun tak ciang, amah a liam ma hong lah teh ka unau un ah kap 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 lai hi uh. Ahi zong Kha Siangtho in hong makaih ahih manin ah, tua santak a om Zomi tua lai-in tam nai kei in, a thei teng ta khat vaikhawm in, Sen sai ah Sen an keima pangip sawk in vaikhak in an vak in, tuni-in i liam i baina thu holim khawm ni, i Topa min tawh cih thu kong hong hi. A gen masa, a gen masa sa in ko unau mawhsakna vive hong gen a, a vek phial un, hau la lo tek gen in ah mawhsakna tawh thu a tamzaw kikhup hi, a vek ahi liang kei zong in. A tawpna kei dingto kei le kei hun kipia in nong mawhsakna teng khempeuh uh a khial ka hih kua leh, a mawh ka hih kua leh, Topa Jesu sisan tawh Pa Pasian in hong maisak hen la, no tengin zong maisak un, ci-in nambat khatna. Nihna ah ka nau i nak bang a temta zum a thun a, a tua letmat dong a dawt kei. Sanggampa, hiah hong pai o. A lai-ah samkhia in, thong panin nong tuah nading dollar 1000 tawh amah kikhan thei cih palikte le upadi a yasihte kiang pan za ing in, lawm, ken a bang khan maw? Zing ciang hong tuakkhia ding na hi maw? Lai-ip ah dollar 100 lai vive tal sawm ka koih tak hiah, zing ciang zum ah nang amah hong khan dingin hih dangka na sung inla, a kisap leh ko a liamte tangin ka maisak uh hi. Thu ka bawl kei ding uh hi. Ka hehna teng uh ka heh nawn kei uh hi. Ka khasiatna teng uh ka khasia nawn kei uh. Jesu a umte ka hih manun Jesu sisan tawh ka maisak uh hi, ci-in zum ah a kisap leh letmat hong thuh ding hi ung, ci-in kutkhialpa thong pan hong suahtak nadingin US dollar 1000 tawh amah khanin tankhia in, ngong kawi in ah ka khitui luang kawmin, Topa, Topa nong pia zosak. Ka mantak uh ciang un, tua lai-a om Zomite in, Sia Khual in zuau a cih phial le zong ka zuau het loh lam Kha Siangtho in teci hong pan. Lawm le gual, pi le pate, inn lam, sorry, inn nung lam pusuak in ah, khitui luangin kidik kum le li om hi. Hong lut kik tak uh ciangin, Sia Khual aw, laipilna bek tawh PhD a hong hi kei cin, mawhmaisakna kha thu tawh PhD a hong hi teh cih tuni-in ka tel uh. Topa minthanna tang ta hen. Thuman kituh ni ci leh, a man Pasian in thei. Pasian in a tate thuman kituh taltal ding sangin a kiniamkhiat a nuai lut ding tam tawi. Keima ning nang khial teh cih ding sangin hong maisak in cih kammal Topa in za nuam zaw hi. Pasian in kam i pau sangin lungtang tawh i nuntakna nem mu nuam zaw hi. Amah it a tanu a tapate hong simmawh bawlsia a om khak leh Jesu lungtang dena Lai Siangtho i sim Jesu lungtang pua in, Pa aw, amau bang hih i cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in, a ci dingin Topa in tu sun eite hong deih. Kikhasia in kithangpaih lawh leng, a neu pen in zong a gol pen kikihta lo mawk hi ei guai, mihing lungtang maw. A tawm pente in zong a tam pente kikihta tuan lo hi ei, i hehte maw. I si le i sa in na a sep ciang kihangsan hi ei. Jesu in thagum hat suang loin kiniamkhiat tuh in, Pasian hi napi a Pasian mel a Pasian lim hihna teng suahkhia in, mihingte lim le mel pua in hong suak in, mihing gentheih liangvaihna teng thuak in, bawngankuang sungah kisial ngiukeu in, suak phet Egypt gamah galtai refugee sem lai. Tuni-a Malaysia refugee te zong Jesu nungzui hi gige nai. Ei mai-ah refugee Topa in na sem kei hi maw. Gen zong pat. Leitung itin a nuntakna a piak singlamteh tungah kikhai laitakin, a nakvang pan teipi tawh a kidawt lup laitakin, siktukilh tawh a khut lang nih singlamteh tungah a kikhen kiuhkeuh laitakin, a khe lang nih singlamteh tungah sikpim siktukilh tawh a kikhen laitakin, ei hi leng Pasian Tapa i hihna lak nuam a ngel ding. Jesu in mihing bangin thuak ngiungel. Pasian Tapa ahihna thagum hat tawh lak loin mawhmaisakna tawh lak, kiniamkhiatna tawh lak hi. Tua bang lungtang a nei dingin Philippi a lian 2 a neu 6-na ah, tua Khazih lungtang na sung uah om ta hen, Topa kammal hi. Kha Siangtho in tua lungtang tuni a hih ama kammal a za Zomi khempeuh i sungah hong guan ta hen. Jesu min tawh tua lungtang na lau hia guai? Jesu min tawh tua lungtang na thun uh hia? Na lungsim sung uah Topa Kha Siangtho in Jesu lungtang ei teng khempeuh le online media pana a za u le nau khempeuh hong guan ta hi. Zatui manpha pen sut bangin tua lungtang Kha Siangtho in i lungtangah hong sun in ah hong guang ta hen. Pa minthan nading hi ta hen. Nengno khat kong gen beh lai mai deh, ka nuntakna ka tuah a pawlkhat ip gen loin ZBCM Pu Hau in telkhelhna le langpanna tampi tampi tak tuak hi. A zenzen in ZBCM makaite, na heusan mipite, na mai uah kong kahneh khak leh kong lungduai zawh kei khak leh i lawm a thuak tam inteh na ci lel unla, ken tam gen lo. Khat kong gen ding. Zomi biakna makai i zahtak mahmah khat in ZBCM Pu Hau in lai hong khak in ah computer tawh a kikhel A4 size mai li dim hi. Ka sim cil in ah ka khitui tampi tak tuak hi. Koih suk ding ka fal. Tua le siapa pen America pai in ah Lamka lam pana ka neu lawm khat tawh kimu in, tua Lamka lam pana ka neu lawm pen in tua siapa tawh kimuh teh man hong kizaih dinlen uh in ah, tu lai dan a fung pana kikhak ziauziau hun hi nai loin sawpsak ngiat, man sawpsak ngiat in sa dai a ngeungeu zen a, a man hong khak ngeu ka lawm mahmah. Sa hi ngel ding ai ve ka lawm in maw. Ka muh tak ciang amau bel puantung silh tawh necktie tawh ding khawm din te din ah ka lawm in tangthu thei khol lo aih tak ciang a tha ka ngah lo ding sai ding ven. Kei bel tua man ka muh teh ka khitui khat veng luang leuleu, ka siatna tam lua ci mai ni maw a tomin. ZBCM a pian tung lamin a ka sungnu in khat vei hong gen ngei pen, mataw nuampipa, va phual kim lai, va akna tanna hi zen a hong ci ngei hi. Tampi in zeih mih nute maw tua ci le hang tel siam pian te. Khasiatna tam mahmah. Tua America pana man hong kikhak hong tun tak ciang a ka khitui khat vei hong luang leuleu in kei zong bang cih ding ka le cin. Ngen kawm kawm ai. Jesu lungtang ka neih zawh nadingin thu ngen ding ei cin. Oxford a ka inn sung uah khan no khat pen kei zung khan a ka bawl uh hi tua laitak in ah. Zingsang nai 9 sat peuh le kei ka zung a, kei le kei zung kah lengleng hi tua hun lai. Tua ka gen pen 2004 kum lai pawl maw, tua sawng lam pawl. Ka laikhak ngah, papite nupite theih ding, seuh lu lai dal ciacia dal li mai li a dim, siktaw lai-a kikhen ci pak ni maw, A4 size. Tua le tua ka man ngah pen bang cih se ka hiam cih leh, ka zum khan lutna kong tunga suang ek ken. A man la suang, a laikhak zong suang. Zingsang zum ka kah sial a, a man en tua khit takteh ka laikhak ngah teng khat vei sim, ka sim sial a khitui luang kik. Khitui luang loin ka maisak zawh a, ka nuih hiuhiau zawh mateng kei le kei mi kina lo pa hi. Mi hong simmawh khawng peuh a kapkap thei lai pa hi ing. ZBCM hanga bawlsiatna ka thuak khawng a heheh lai pa, a picing nai lo pa hi ing cin keite kei kihawm thawh. Ka khasiat sial, ka khasiat sial a, ong nai kei ngei, kha lai vuan ong nai kei ngei cin. Ni khat ong lo a zingte vuan kik. Ni khat ong lo a zingte vuan kik. Ka zum sungah lut phei, khuk den thu ngen. Kha Siangtho huhna ngen. Ni bangzah khit hiam khat teh Kha Siangtho in lawn cih takah hong lawng in, khasiatna man pen thangahna man Topa luangsak. Khitui a luangsak laikhakte pen thupha hong piasak zo hi Kha Siangtho in. Tua ni ciangin i Topa ka tungah lungdam pan hi leh kilawm hi. No nuntakna ciatah Topa in thupha hong pia ta hi. Note bek hi loin Zomi khempeuh tua bang lungtang, Khazih lungtang hong pia ta hi. Mi siangtho Paul in ken Khazih ka etteh hi, no kei hong etteh un ci ngam sinsen hi ei guai. Pasian nasem kei a kipan a kuamah ciatin zong i etteh Khazih Jesu hi. I mipite mai-ah mawhmaisakna tawh kei hong etteh un i ci ngam hiam? I etteh Khazih Jesu hi, kiniamkhiatna tawh kei hong etteh un i ci ngam hiam? I pu i pate in Khazih Jesu le Jesu sisan a theih ma limun i pu i pate ai ka sak khol lo, Zomite maw, picing ka sak. Mun khatkhat ah zong ka gen ngei, i pu i pate la khat ka lungsim hong sukha gige pen. Dong dam na nemnem ve vuai gual lai, dong suah sia gual tung tua mi om lo ve. Kam nem un aw, kam nem un aw, kam kiniamkhiat un aw. Na lungsim uh nemsak unla, na lungsim uh niamkhiat unla kam nem un aw. Pau el vangvangte cikmah in lawm le gual tungah leng ngei kei ci hi khangluite. Dong dam na nemnem ve vuai gual lai, dong suah sia gual tung tuang mi om lo ve. Gual tung tuang mi om lo ve, a lawm lo sim tan hong lel ve. Ngal liam von tawi tang ka lau, ka lau sam diam aw. A meidawi hi tuan lo a lungnemte. A lau hi tuan lo. A si ngam velvel ahih mel zong kithei lo. Min sial ni ci leng i sial ding khat tek i neih mel kithei lo. I sial a leh Jesu min sial. I pu i pa min, i guizam min, i beihphung min, i khua min, i tui min peuh kisak theihpih kei ni in Jesu kisak theihpih ni. I bawngtam i phungcin kisak theihpih kei ni in Jesu kisak theihpih ni. Jesu bangin kiniamkhiat leng leitungah kitot nang tawm kei mahmah ding hi. Jesu bangin kiniamkhiat leng Kha Siangtho in hong huh nuam lai sawnsawn ahih manin mawhmaisak loh ding khat beek om lo ding hi. Amah a thatte nangawn, Pa aw, a mawhna uh na maisak in, a ci lai pa lungtang Kha Siangtho in hong guan ta hen. I thugen i hialna lam dingin tu laitak Zomite lungsim sungah, hih laitak a tuni a ka thugen pen ei a kikhawm teng a ding pekah a genin kei kingaihsun loin, Topa nong hehpih henla Zomi tampi takin na ngai ding cih ka lametna, ka thungetna tawh leitung mun tuamtuam a om leitung bup Zomite tungah thugenin ka lungsim sung khatah kingaihsunin a pau hi. No inntek pawlpite, ei inntek pawlpite le lawm le gual lengna ei a kikhawm teng a gen hi tuan zenzen lo hi. Zomi bup, ei zong pa, mi zong pa, Zomi khempeuh tawh ka gen nop thu in, Khazih lungtang a sun, Khazih lungtang i sutna pen tawm lo mahmah in ah, Pawl lungtang tam neih lua hi hang Zomi Khristiante. Pawl nam nih om in, Kawlpau in gai gana, Mangpau in denominational spirit, Tuiphum AG, EBC ci pawl lungsim a nei tampi tak Zomite sungah om. U le nau vai-a, sung le pu vai-a, khua le tui vai-a a ki-el pawlkhat om kha thei lai. Jesu in kuamah el lo hi, Topa in hong sunsak ta. Jesu kiniamkhiat hi, Topa in hong sunsak ta. Johan Lai Siangtho sungah Jesu in, ken thu ka nget in ah, tu laitakah ka nung hong zuite le mailamah ka nung hong zui lai dingte a lungtang uh, a kha uh pumkhat a suah nadingin thu ka ngen hi. A suak nai lote a ding nangawn Topa in thu nget khawlsak. Nang AG, nang Tuiphum. AG te siatna khat om leh Tuiphumte in a genkal ding i ngaklah khak leh picing lo. Tuiphumte kinat lohna khat Full Gospel ten ciamnuihna a genkal ding a ngaklah khak zenzen leh kha tawh kidim lo Full Gospel pa. I u i nau a kinat lohna a om leh khasiat ding, Topa mai-ah thu ngetsak ding hi. I u i nau ka cih takteh Khazih sungah i u nau a gen. EBC te kinat lohna khat UPC ten mu in A khut sial kia, a khut me sial kia a tum leh UPC picing lo pa hi ding. Tuiphumte kei a kipan ZBCM mimalte zong Zomi tapidaw khat i ginat lohna khat za in na gen kal ding cilphuan kai lianga ngaklah na om leh mi picing lo kha tawh kidim lo pa. Na maisak zawh leh Jesu a sun. Thupha na piak zawh leh Jesu a sun. Nang hong simmawhte nangawn thupha na piak zawh a leh Jesu a sun hi pan ding hi teh. Paul in khat hong gen kik ning. Ken Jesu ka etteh a, no ka mite in kei hong etteh un a cih bangin, kei a kipan pastor-te, Pasian nasem evangelist-te, Paul lungsim, denominational spirit, gaingana suai sei dat i deih loh nangin Kha Siangtho in na hong sem ta hen. Zomi Khristiante i vekpi in Topa Kha Siangtho in hong siansuah ta hen. A nihna, gaingana, denomination spirit banah a nihna, local church spirit. Khuatual pawlpi in lungtang lim neih lua hi hang Zomi tapidawte. Hiah Malay Kuala Lumpur ah ZBCM tawh kizom pawlpi nih pawlpi thum om ta hi uh teh, na ki-it uh hia? Na pang hong bengte a langkhat na dawh ngam diam? Jesu in a langkhat dawh in ci hi. Topa min tawh na sunkhiat kengkengte thagum hat tawh hong laksakte, na puantung silh hong laksak a leh, na puanak hong laksak leh na puantung silh pia in, Topa kammal in ci lai. Suh kik ding a sawmte tapidaw picing hi lo ding. Puanak hong laksak leh deih maw lawm ci-in hih pia phei in, puantung silh pia phei. Pang langkhat hong bet leh a langkhat hong beng lai o lawm ci-in dawh lai zaw in i Topa a lungdam. Ka thuhilh zang ei, ka thuhilh nuntakpih ei, kei hong sun ei ka ta in ci-in Pa Siangtho in hong awi pan ding hi. Nang pia khat maw, kei zong pia khat. Hatang khat tanga hatang khat a kilaksak veuveu uh Lai Siangtho lui thukham hun. Mittang khat tanga mittang khat a kikhelsak veuveu uh Lai Siangtho lui thukham hun. Hehpihna kici a bukim a lei-ah hong pai ma. Tu-in nang le kei Calvary singkhuam tungah Jesu a kikhaidup khit a kipan nang mawhna mai, kei mawhna mai, hong bawlsiapa mawhna zong a thumna ka le Topan maisak hi. En i muhdah hang amah a na thumna ka le Topan maisak. Nang a muhdah pa a gim nai ve. Topan itna lungtang kuan ta. Tena ka gen ban tawh mong zom ding, Zomite. Kei ZBCM pa khat kaihna tawh ZBCM pawlpi nih le thum na omna sung vuah na ki-it uh hiam hong ci ngam masa hi. ZBCM lote zong AG le AG nangawn ki-el kei un aw, Topa lungkim lo ding ahi. Kisim do, kisim el, kisim dem kei un aw, Topan kidem deih lo. Amah pahtawi deih. Ki-elna koi pan hong pai? Lucifer, Satan pan. Khat nuaisiah a kei tungtuang ding cih pen kua lungtang? Lucifer lungtang. Amah lamto a kei kiniamkhiat ding cih kua lungtang? Jesu lungtang. Nang koi teel zaw? Tun gentehna in mun tuamtuam, America hi taleh, Australia hi taleh, ya Malaysia hi taleh, a gentehna la hi, a taktak la hi. Mun khatah local church khat in ah, local pawlpi khat in vai thupi khat nei in, lawm le gual tapidaw pawlpi dangte sam le, amau tua ni tua kha pawl in tua ni ahih leh ei zong khem hiam, tentan hiam khat gel ni. Topan deih lo. Hem gen kul kei, Topan deih lo. Pa deihna tua gel na hih leh phamawh kei zong hi kha thei ding. A hiang tuate i program ah i khangnote a pai loh nadingin ei zong program hoih khat suai ni cih lungtang tawh ahih leh Pan deih lo. Pai hen zong ci tuan keng, pai kei hen zong ci tuan keng. Hazatna tawh program na suaih sese a leh a ci bek ka hi. Topan deih lo. Topa deih loh lungtang, Topa deih loh nasep, Topa deih loh gelna le ngimnate na thagum hat tawh tangtung kha inteh, vanah na thaman ding neng zong om kenteh. Gim kha niteh, tawl kha niteh, hih theihna ciang zong nei kha niteh. Korin Lai Siangtho sungah ei thaman ciat pen mei tawh kizet dinga pawlkhatte kang kangtum ding hi. Pawlkhatte lopa bangin kangtum ding a, pawlkhatte ngun bangin kham bangin kang thei lo ding a, Pa deihna bang nasep khempeuh kham le ngun bangin kang lo. Lungtang gitlo sanlo, demna elna tawh nasepna bawl khempeuh leitungah sep theihna ciang bang taniam khat na nei zongin, van i tun tak ciang, thukhenna ni tak ciangin mei-in kangtum tel ding a, amaute in gupna ngah ding a, ahih hangin a zang ding uh hi. I khanglui pau zang cih pen maizum, gahla, dah, tua teng kigawm pen zang mahmah hi. Tuate a zang ding uh hi. Tu laitakin leitungah ngal pau phiauphuau in na om kha phial zongin, amau ka demna kawmin cih na kammal a om loh hangin, na lungsim in tuate demna tawh nasep lawhcin ong mian na tan kinei in ah na kihsak khak hangin, vantung i tun teh zang mahmah hi teh. Pa deihna bang a sem khempeuh vantung i tun tak ciangin, a tun kal ding uh ngak lai-in, a lametna uh sang Pa letsong piak lianzaw lai ding ahih manin, lungdamna tawh Topa pahtawi ding uh hi tua mite. Kha Siangtho in hong mapih ciat ta hen. I tawp nadingin Pa deihna banga i khup nadingin, Luka lian 19 a neu 10. Mihing Tapa in a mangthang khate zong ding le gum dingin a hong pai ahi. Luka lian 15 sung, tuu 100 lakah tuu khat mang le zong a mang lo 99te nusia in a mang khat a dingin a zongkhia lungtang pa tak. Luka lian 15, tapa taimang, inn lam a zuan kheukheu pa, a angpom ah a hoih pen tawh a zem pa tak. Luka lian 15, khigui zang khat a tang khat a mang nangawn a muh mateng a zong veuveu a, munphia tawh phiatin, lalcin de-in, meivak de-in, a zong a muh matan a zong tenten. A muh ciangah a lawm a gual a veng a paam tawh lungdam koh biakpiakna a nei nupinu i lungtang pen kha mangthang a veipa lungtang pen ZBCM pawlpi Topa'n thupha pia hen la. ZBCM hih laitak pawlpi min a khiatna bang Zomi Baptist Church of Mission, kha mangthang a vei, mission a vei Topa'n hong sak ta. I pawl min Topa'n thupha hong piaksak hen. I pawlpi Topa'n thupha hong piaksak hen. I pawl min mah bangin Topa mission bek bai-a a nei. I pawl min mah bangin mission na bek a maingat pawlpi hong hisak ta hi. Hong kikhawm lawm le gual u le naute le hih kammal a za khempeuh zong leimong kiu khat a omte dongin Pa'n lungsim kibang Tapa sungah a got a mangthang khate itna, veina, lainatna tuan ta. Tuni a Kuala Lumpur ah, Malaysia ah tuu le sa tawh kidiah zo tampi tak a tulin om tua. No a pualam pen thei zaw khat teh. Zu bekbek a huan ngekngek veng khat om cih kei kong tun zawh ni thum sungah tai. Ni thum kong tam sungin dandalawn khawng ku-in zuakin ringgit 3 a ngah leh zu a lei Zomi tampi tak om cih tai. Ni thum ka tam sungin haiga peuh gu-in zuakin palikte mat nangawn om cih tai. A mat loh a suakta sunte nangawn a sum uh tawh zu a ne Zomi pawlkhat om cih tai. Malay om Zomite in Malay om Zomi mangthangte beek i vei nadingin Topa'n hong heh. Ei nik le puan, ei silh le ten, i music van tul sawm tul za mante tawh i kikhual sangin kha mangthang khat beek i mat nadingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih laitakah teng khat man, ringgit teng khat man music van i nei ahi phial zongin kha khat beek i mat kei a leh Pa a lungtang na mahmah veve ding hi. Leitang bup sangin a laitang a na sak zaw, Pa lungtang a na sak zaw kha khat i mat a leh Topa a lungdam mahmah ding a, a lungtang sai nuamtuam ding, Pa khitui nuamtuam ding hi. Kha mangthang a vei dingin Topa i vekpi thupha hong pia hen. Kha mangthang a vei a zongte, a biakinn ding uh, a tutphah ding uh, a music van ding uh Topa'n ka lungtang tuak lawmlawm cin, he aw a hoih zaw hong pia ning. Ka lung hong damsak lua mahmah cin, mi a sangah a hoih zaw hong pia ning, Topa'n hong ci thei lai hi. Ka lungkim lo ngiatin na pawlpi uh tungah heh o, a hoih pen hong pia ding. Kei ka nuntakna sungah Topa hoihna ka phat ding tampi tampi om in, phat khin zo lo. Ka teci pan ding tampi tampi om in, pang khin zo. Topa in khamangthang veina hong guanguan lai leh, hong beh laplap leh, hong dimsak leh ut mahmah hi. Khamangthang a vei peuhpeuh Topa lungtang tuak ahih manin, khamangthang a man peuhpeuh Topa lungdamsak ahih manin, a nik ding, a puan ding, a silh a ten ding, a nek ding a lim pen, a dawn ding a lim pen, a mawtaw ding a kilawm pen Topa in pia hi. By the way, gen kilak hi. Kei tuma kum khat ciangciang ka mawtaw hawl pen 2008 model hi ei, America Zomite bangin za leu hong nuihsan ding uh. Hoih lo lua, lui lua, lui lua. Ahi hang kei ka lungkim mahmah, ka tup, ka painopna hong tun. Hong siat mahmah tak ciang kibawl zo nawn lo ding, lui lua ta a cih takteh, ka nupa vua thu ngen in ah online ah ka zon, ka zon uh leh tom gen hi. Mercedes khat a lui mah hi. America a Zomi pawlkhatte nong nuihsan nuam lai khan uh cin, a yang ko a dingin thak. I sanggam Zopa va second hand a tha kingking a ci ci dan. Ama bel kal mawtaw le yu bel second hand hi, a yang ko nupa ding a tha kingking Mercedes khat pong 1300 bek tawh Topa nong leisak hi. A hawn khong zah phial a lamdang ka sak uh hi. Ka nau mel theihna hi lo. Nitak nai 8 pawl a phone set in, na deih uh leh tai tua zah tua zah pai pan hi in ah, kum tua zah bek pha pan in ah, tua kum a kibawl hi in, Mercedes hi in, a vom hi in, ta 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 ta. Na deih uh leh na inn vuah hong thu nung maw, tu zawh nai 1 ciang hong thu ve vua. Kha sungah hong lak luai tak ciangah, sazan hong pia phot vo, phone panin cin. Aw hi maw, 1300 ding hi ven maw ci, he ci. 300 hong pia ning in ka inn mai vuah hong thu vo. Ken phone pana 300 pia, tul pa lai. A mawtaw mu nai lo, 300 pia khol. Amau nai 1 sungah ka inn mai vuah mawtaw hong thu, Mercedes a vom sitset khat. Aw, ka lungkim, kei zong tawm vei ka inn kim vuah hawl, ka lungkim ei, tul pia. Tua bang model tua zah pen 1300 a ngah cih pen mi khempeuh a thei khempeuh tamtang ta. Pasian in amah a lungkimsakte a dingin amah tawh kituak khom second hand a tha kingkeng ai phial zongin, a tuang ding pa, a tuang ding nu tawh a kituak khom hi lel kei ka mai zong lo. A kimankhia mahmah in hong leisak. Bat tuan lo, amen. Mawtaw man bill ci om lo, amen. Topa in maw amah a lungkimsakte ei tawh kilawm khom, kituak khom hong pia hi. Kiselh nangin a hoih pen cih zong kei bang thei khol keng, hong pia ding ahi zong, pia lo ding ahi zong. Kiselh nading pongpong Topa in hong pia kenteh, a minthan nading ahi zong pia bek in. Tun England ka tun zo kum 28 bang pha ta, inn nei nai lo, kumpite in a sapsap leina nga a siau. Bangzah man ding hiam, tung kha sung khawngin a kitel diam, kitel lo. Topa ka innkuan tung vuah a lungkimna ka leh a kiman no khat, a manlang mahmah, a lamzang mahmah in hong leisak lel ding hi i Topa Pasian. Na UN vai zong Topa lungkimsak vuau mani Zomite in. Topa lungkimsak leu cin na mau pai ding, amen. January kha bei mawk guai kong pai hi laitak a. Sia Nu Aw Zi pan hong ciah tawh ko kitun tuah, Sia Khai Tawng tawh ka thum vua, pa mah KLZP sem ah en crusade bawl khawm. Tua lai-in nitak khat Topa Kha Siangtho in sawlna a piak nemte komte maw. Siamah Chris Nem Khek tungtawn a Topa in thu khat lakin ah Zomi bupi kha thupha kong hon nading kha thupha ngah nang cin ahi a lo. Sia Khual itna lak un cin ah lopuan hong piak tawh mipite kiang pan piak zawh zahzah tek piakna tawh khai hong tuin siampi thupha a Siangtho sawlna tawh. Ka kha tanu Nem Khek in ah a Facebook a kha a ven cin America a mi khat in, ci ni e, Pasian nasem khat in. Tua Sia Khual khawng na mai-at uh hang un, tua Sia Khual khawng na tua ci duldul uh hang un, na UN vai uh a lempah ding sa kei un ci ni. Sia Khual in UN sem lo. Sia Khual in hih thei lo. A yang Jesu in na khempeuh hi hi. Jesu in UNO te tungah UNO pa hi. Jesu in America President pa tungah President pa hi. Jesu in UK te Prime Minister pa tungah Prime Minister hi. Jesu in Israel te vuanci cho pa hi, vuanci cho hi. Jesu in Russia-te kumpipa hi, kumpipa hi. Jesu in Semte kumpipa, kumpipa hi. Jesu in kumpi khempeuhte kumpi hi. Jesu in to khempeuh i Topa hi. Tua Jesu lungdamsak in. Tua Jesu na mimal in lungtang hoih tawh lungdamsak in. Tua Jesu na pawlpi bup un. Tua Jesu i Zomi bup in lungdamsak ni. Jesu Zomite tungah a lungdam leh Zomite a laptohna pen a man a haksa sa yau lo. Kam khat hong gen lai ning. Oral Roberts in ah Tulsa, Oklahoma, America, Oral Roberts University a lamlam laitakin City Complex kici tha 25 hiam a tha zah lian tel keng in. Kei zong tua laitaka kah ngei thungen in zong om ngei napi kingin ah. Tua lamlam laitakin a that gukna maw, that sagihna maw khawng khat a lam khit laitakin a sum bei, a lungkham lua thu ngen. Tua le zingsang khat a ziata kiangah, tho nai kei vo. Nai 7 ciangin ah, hiah i university lamah na nuta khawng nong pai unla, kei ka man tawh kituakin cin tuate breakfast ne khawm ni. Tua mateng na lum lel vo cin. Oral Roberts pen amah pai tho, zingsang nai 4 a tho. A sangin a university lamna ah khuavak nai lo a tung City Complex that guk that sagih a lam laitakin tua a inn lamna gei-ah deihtaka thu ngenin a lungkhamna teng sungin a Jesu kiangah thu a nget a leh khuavak siang nai lo, zingsang thalvak siang nai lo a Jesu ngiat pen kilak. Tua Jesu pen nak gol lua, nak san lua. A lam sawm in that 25 sang tua Jesu pen sang tawh. A lam khitsa that guk that sagih pen tua Jesu in a khut langkhat a hih sumdonna i dom dana that guk that sagih in pen domto in a ut cianga pudul sa in khesuk. Oral Roberts i teci panna maw. Oral Roberts musak ngiat, a kiangah dingsak ngiat. Inn that guk that sagih tai inn a gualkhe mahmah a lamsa pen khatvei domto kik lenlen in a Jesu in pudung that guk that sagih na lamsa pen ka khut langkhat a dingin zong nak zan lo lai hi. Pudung lasia peuhmah lo. Zinling lai lo. Bizu dom a dom. Bizu zong pasal nih le thum in dom ding haksa lai hi. Jesu in a khut langkhat tawh inn that guk that sagih pen a ut bangin dom lenlen. A ut le khia, a ut le dom. Oral Roberts musak tektek hi. I biak Jesu maw, na khempeuh a hih zo pa hi. Na mimal haksatnate ama dingin nak haksat loh lua hi. Na pawlpi haksatnate Jesu a dingin nak haksat loh lua hi. Na UN vai dong tuahna teng Jesu a dingin nak haksat loh lua hi. Amah semsak inla nang kiniamkhiat kiukhia.